Y pa dianan di fiesta, paña ta keda halto riba nos lista di prioridad. Y locual ta dushi di shop fin di aña ta, bo por drenta un pacus awe, of drenta pasun mañan, aki 2 siman, y bo ta haya cada bes algo nobo. Sigur si bo ta shop na Mango. Moda, moda. Awe un otro siman ta habri na Mango cu un coleccion totalmente nobo riba cada un di su tres pisonan. Di forma aki Mango ta mustra otro un coleccion fresco, colorido y manera paña aki ta mustra tur e bistinan cu bo mester pa fiesta of pa trabou, den e color cu bo ta busca. Y esey ta locual ta busca un placer pa shop aki nan. Bo por literalmente tur cos bo mester. E cos mas nice di esey tambe ta, cu aunke con festivo e pieza of con business, bo por hañ'e aki. E cos mas dushi ta pa shop den un boutique di magnitud aki, de hecho cu bo ta literalmente pa tur hende algo. Pa tur cos algo, y locual bo por haci, ta gosta di coleccion di mas nobo, cu ta brinda abo tur flexibilidad. E cos mas nice, riba tur beneficionan ta, bo por bisti e hende homber, bo pareha, van top tot teen tambe, cu tur detayitonan importante pa finish up su look, pero tambe e mas chikito di cas. E tendencianan europeo, bo ta entre e tres pisonan aki. Y no ta solamente limita na e paña, sino tambe e sapato, e tas, e accesorio, y pa hende muher cu tin mas curva y curva, tin e liña di Violeta, cu tin tur e tendencia di moda mas importante, tambe pa su size. Den transcurso di aña, Mango a bira sumamente popular, pa motibo obvio, su tendencia di moda cu ta totalmente moderno, altante y sigur tambe cu toke clasico, cu ta cuadra totalmente cu nos lifestyle di awendia. Locual ta sumamente interesante, ta? Cu bo tin semper algo den diferente price class tambe. Si bo ta buscando un regalito di un prijs boy 50 florin, bo por sigur un trendy piece aki pa regala. Cual ta Mango sigur hopi importante pa bishita durante e dia di fiesta y henter aña. So cu cada season, nan ta priminti di tin algo special pa bo tur, sin importa e genero of edad.